Nedda-d deg wagu, ay akeffadu, ay ixef n waḍu. Tiɣri n tẓegwa, yettaken abeḥri turet. Ad neḍfer later n lejdud, ad nẓur yemma Guraya. Ay idurar gar tẓegwa, neǧren d tiregwa, swen ula d tuǧa, tiɣri n tẓegwa. Nessawel ma teslam, a Sidi Sufi d Lmuhub, d Sidi Ɛebdelqader, d Ccix Aḥeddad, d Lmeqrani, ay at Yiɣil Ɛli, nbedd ur neɣli, tiɣri n tẓegwa. Ad nruḥ anda akken iṭij ur iɣelli, yeflali s umezruy, idles tigemmi, ṛṛuḥ n Leqbayel, Bgayet, ɛzizen i tmuɣli. 22 deg waggur n Jwan, tadwilt tis 4 n teɣri n tẓegwa, srid si lwilaya n Bgayet. Aṭas n wid ara yilin yid-neɣ, tanmehla n tẓegwa, tawennaḍt, asrabes n usellek d liɣata, iɣallen n laman, tafellaḥt d lɣella n tmurt, timerrit, ilmeẓyen d waddal, idles, lḥirfat ufus, tasdawit, tidukliwin, timzikent meqqren, wayen tekseb Bgayet d agerruj. Tadwilt tis 4 n teɣri n tẓegwa ad tili s lemɛawna n Algérie Télécom. Azul, mselxir, mara fell-awen, mreḥba yes-wen, mreḥba yes-neɣ, dagi ɣur-wen, di lwilaya n Bgayet, syagi srid si lbarj n Burǧ Musa, si tura akka arma tewweḍ saɛet d 3 n uzal. Ad nebdu srid yid-wen ihi, d tadwilt tis 4 n teɣri n tẓegwa, i d aɣ-d-iwwin ɣer tmurt n tgemmi, i d aɣ-d-iwwin ɣer tmurt n lawliya d ṣṣalḥin, Bgayet ɛziz yisem-is, ad nili yid-wen si tura akka. Aṭas n yinebgawen ara d-yilin yid-neɣ, ama d tanmehla n tẓegwa, ama d timerrit, ama d tafellaḥt, ama d ilmeẓyen d waddal, ama daɣen srabes n usellek d liɣata, ama d iɣallen n laman ara yilin yid-neɣ, d tidukliwin, daɣen d lḥirfat ufus, l'artisanat, aṭas, aṭas n yinebgawen, d tasdawit, d ilmeẓyen, d wid ara yilin. Akka, d ahil i d-thegga Radyu Tis Snat s lemɛawna n Algérie Télécom, i d ad-yellan akked-neɣ i lmendad, d ttiɛad s wazal-is, tadwilt tis 4 n teɣri n tẓegwa. Uqbel ma nebdu ahil-nneɣ, ad nsel i nnacid aɣelnaw Qasaman. Akka, wa nebdu ahil-nneɣ srid, tadwilt tis 4 n teɣri n tẓegwa. Tanemmirt merra, ama i yimḍebbren n lwilaya, i widak merra i d ad-yellan yid-neɣ i wakken ad nessiweḍ tadwilt-agi, mebla leɛḍil ad fkeɣ awal i unemhal n Radyu Tis Snat, Mass Maǧid Ferḥati. Tanemmirt, Dahbiya, azul fell-awen, merḥba yes-wen, tadwilt-agi tis 4 n tiɣri n tẓegwa. Neẓra d akken Radyu Tis Snat attan akka tura 4 iseggasen i txeddem leqdic am wagi. Ad nesmekti kan deg useggas amezwaru neqdec di Tigejda, aseggas wis sin di Tlemsan, ilindi di Ɛennaba, aseggas-agi aql-aɣ dagi di Bgayet, Bgayet umezruy, Bgayet icebḥen. Ad s-nini akk tanemmirt i wid i ɣ-iɛawnen i wakken ad d-nheggi leqdic-agi, imḍebbren n lwilaya akken ma llan. Ad s-nini daɣen i umɛawen-nneɣ daɣen Algérie Télécom tanemmirt ɣef lemɛawna i ɣ-d-fkan. Tura, mebla leɛḍil, i wakken ad nebdu s wudem unṣib leqdic-agi, annect-agi ad d-yili sɣur unemhal ɛlayen n ṛṛadyu taɣelnawt, Mass Muḥemmed Baɣali. تفضل السيد محمد بغالي مشكورا. في البداية أتوجه بخالص الشكر والتقدير لزميلاتي وزملائي في القناة الإذاعية الثانية الذين أطلقوا هذه المبادرة المواطناتية قبل 4 سنوات. البداية كانت من تيكجدة ثم تلمسان ثم سي رايدي بعنابة، واليوم ها هي هذه المبادرة تحط الرحال بولاية بجاية العزيزة جدا على قلوبنا. هي مبادرة تأتي لتكرس مرة أخرى الإذاعة الوطنية كمؤسسة مواطنة لا تكتفي فقط بالتوجه إلى المجتمع عبر الأثير، ولكنها أيضا تخرج من أسوار الإذاعة وتخرج من الاستوديوهات لترافق جهود الدولة، وأيضا لتكون لصيقة باهتمامات وانشغالات وآلام وآمال المواطنين. أيضا أتوجه بخالص الشكر والتقدير لمرافقنا في هذه المبادرة الجزائرية للاتصال، التي نشهد بأنه رئيسها المدير العام لم يتردد لحظة في إعطاء الموافقة على أن يكون شريكا لنا في هذه المبادرة العزيزة. أيضا نتوجه بخالص العرفان للسلطات، سلطات ولاية بجاية، السلطات الولائية، مديرية الغابات وغيرها من المديريات التي ترافقنا في هذه المبادرة. هذه المبادرة تأتي لترافق جهود الدولة في حماية الثروة الغابية العزيزة جدا، الثمينة جدا، والتي تعرضت في السنوات الأخيرة إلى عمليات بعضها راجع إلى حوادث، بعضها راجع إلى عمليات تخريب مع الأسف الشديد. ولكن في السنوات الأخيرة أيضا سخرت الدولة الجزائرية كل ما لديها من إمكانيات لحماية هذه الثروة. يبقى علينا أن نساهم في عملية التوعية، أن نساهم في هذه الجهود، وتأتي هذه المبادرة فعلا في قلب هذا التوجه. وبالتالي أشكر كل الزميلات والزملاء في القناة الثانية، وأشكر أيضا كل الزميلات والزملاء في محطة بجاية الجهوية وفي باقي المديريات التي رافقت القناة الثانية وحاولت أن توفر لها ما يجب من إمكانيات حتى يكون هذا اليوم أو حتى يأتي هذا اليوم أكله. إذن بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة، وأعلن رسميا عن انطلاق فعاليات هذه المبادرة التي أتمنى لها كل نجاح. Tadwilt-agi tis rebɛa, Tiɣri n Tẓegwa, anda i nextar tamdint n tgemmi, tamdint i yesɛan agerruj lqayen, ama di tẓegwa, ama daɣen deg yidles akked tgemmi d umezruy, Bgayet ɛzizen, Bgayet ɣlayen. Ad nini tanemmirt tameqqrant akk i yimezdaɣ n lwilaya n Bgayet, ama d imḍebbren-ines, ama daɣen d tidukliwin d ilmeẓyen d wid akk i d-yellan ɣer tama-nneɣ di tedwilt-agi tis rebɛa. Akka ihi, mebla leɛḍil, ad sreḥbeɣ dɣa s Mass Yeḥyawi Saɛid, netta d amaray amaytu n lwilaya n Bgayet. Ad s-nini mreḥba yis-k u mreḥba yis-neɣ ɣur-wen, Mass Yeḥyawi Saɛid. Cukran. Idan, azul fell-awen. Idan, قبل كل شيء، أشكر القناة الثانية على هذه المبادرة للمرة الرابعة، c'est la quatrième édition، بعد تيكجدة، تلمسان، سي رايدي، اليوم بجاية. إذن شرف عظيم أن نستقبل اليوم هذه القناة بكل إطاراتها وأفرادها. ونتقدم كذلك بالشكر الجزيل لكل المستمعين على 27 قناة اللي استمع فينا اليوم، وكل الصحافة المرئية المكتوبة والمسموعة. إذن قبل كل شيء أقدم كلمة السيد الوالي، نيابة عن السيد الوالي الكلمة، وبعدها سنتنقل إلى بعض النقاط التي ستتطرقون إليها. إذن بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكل المستمعين وبالمشاهدين الكرام بولاية بجاية، عاصمة الحماديين وقلعة الجهاد. أولا أتقدم بالشكر الجزيل لمؤسسة الإذاعة الوطنية من خلال القناة الثانية على إنجاز هذه الحصة ومرافقتها الميدانية المستمرة لتجسيد البرامج المختلفة التي تهم المواطن بالدرجة الأولى، لا سيما في الجانب التنموي والاقتصادي، حيث يأتي هذا الاهتمام في إطار تنفيذ وتجسيد برنامج السيد رئيس الجمهورية، في إطار تنفيذ وتجسيد برنامج السيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، والذي يهدف إلى تحسين الحياة المعيشية للمواطن. إنكم في ولاية بجاية التي لها خصائص طبيعية تجلب الأنظار وتنشرح لها القلوب وترتاح فيها النفوس بجبالها وغاباتها الخلابة، على غرار جبل قوراية الذي يسرق القلوب قبل الأبصار، ووديانها وعيونها العذبة، وبحرها الذي يشفع رزقا. وفي الخلاصة، فإن بجاية، فإن الناصرية، فإن سال داي التي قال عنها الحسن بن الفكرون في وصفها: دع العراق وبغداد وشامها، فالناصرية ما إن مثلها بلد، بر وبحر وموج للعيون به، مسارح بنأى عنها الهم والنكد. إذن باش نعرفوا قيمة الناصرية ما هي على مستوى العالمي. بجاية فيها من الأماكن السياحية ما لا يمكن لزائر أن يحصيها، كالسياحة الجبلية والسياحية والدينية والمواقع الأثرية والتاريخية، وكما يتسنى فيها الاستجمام في حماماتها المعدنية وعبر شواطئها الواسعة الممتدة من حدود ولاية جيجل إلى حدود ولاية تيزي وزو على مسافة 146 كيلومتر بالشاطئ. ولاية بجاية تحتوي على مؤهلات اقتصادية كبيرة تعطيها مكانة متميزة في الدفع بعجلة التنمية المحلية الوطنية والمساهمة في تنويع مداخيل الخزينة العمومية. كما تتوفر ولايتنا على منشآت قاعدية هامة جدا، نذكر منها منفذ الطريق المزدوج الذي يربط ولاية بجاية بالطريق السيار شرق غرب على مسافة 100 كيلومتر، حيث وضع منها حيز الخدمة 84 كيلومتر، إلى جانب ميناء لنقل الأشخاص والبضائع، والذي يشهد عملية توسعة كبيرة، مما يسمح برفع قدرات الحركة الاقتصادية به، وكذلك وجود شبكة النقل للسكك الحديدية، والتي ستعرف ازدواجية وعصرنة للخط الرابط بين بني منصور وبجاية على مسافة 87 كيلومتر. وفيها مطار للنقل الجوي الذي يعرف بدوره عملية تحديث وتوسيع لمدرج الطائرات. كل هذه المنشآت القاعدية المنجزة وكذلك التي هي في قيد الإنجاز تجعل من ولاية بجاية قطبا اقتصاديا واعدا لما تزخر به مؤهلات طبيعية وبشرية ومنجمية. بجاية بكل مقوماتها البشرية والطبيعية يمكن أن تكون ولا بد أن تكون قاطرة من بين قاطرات التنمية المحلية، وخير دليل على ذلك البرامج التنموية المجسدة والمسجلة على مستوى الولاية في عدة ميادين وأقطاب، ومنها القطب السياحي والزراعي. وبجاية كما كانت سابقا لؤلؤة البحر الأبيض المتوسط ومنارة للعلم والمعرفة للبشرية قاطبة، لا بد أن تسترجع مكانتها، وليس لدينا أي خيار إلا بتحقيق متطلبات المواطن، وذلك بدفع عجلة التنمية واتخاذ كل ما هو لازم لتجسيد مخططات التنمية المحلية. وشكرا لكم. Tanemmirt i umaray amatu, Mass Yeḥyawi Saɛid. Tanemmirt tameqqrant. Ad wen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ama d imḍebbren n lwilaya, ɣef ttiɛad-agi, ɣef usishel, yeɛni d ttawilat i ɣ-yettunefken i wakken ad nessiweḍ tadwilt tis rebɛa n teɣri n tẓegwa. Wakken i d-nwala Mass Saɛid Yeḥyawi, d akken Bgayet attan tbeddel udem, ad tleḥḥu deg ubrid unegmu, deg ubrid le développement, akka s yergazen, s tlawin, d wid merra i iqeddcen i wakken Bgayet ad d-tefk udem yelhan d yiwet gar lwilayat timeqqranin ass-agi, lwilaya n Bgayet, di tmurt n Lezzayer. Aṭas n yinebgawen i mazal yid-neɣ akka, s yirdeqqal akka akked les plateaux yakk n ṛṛadyu tis snat, d inebgawen akk mazal nettkemmil dima d aseḥbiber ɣef tẓegwa, d aseḥbiber ɣef tudert i yellan yakan di tẓegwa. Akka, Massa Bennani, ahat, ma yehwa-yam, d yiwet n tekti akkagi, ma nezmer ad nuɣal ɣer-s akkagi ɣef wayen yeɛnan la conservation, ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, tiẓegwa, aseḥbiber, ayen akk yellan akk d leqdic d wayen merra i txeddmem deg wannar, Massa Bennani. Awal amezwaru, mreḥba yes-wen imi d-tusam ar tedwilt-agi dagi deg lwilaya n Bgayet. Akken i qqaren, Bgayet d ṛṛuḥ n Leqbayel. Donc, tamurt-nneɣ, anda telliḍ d tamaḍt icebḥen. Amḥala timura-agi, yeɛni lwilaya-agi yellan ar la côte, rnant leɣwabi, tzad ccbaḥa-nsent. Ad d-nini c'est une wilaya, yeɛni, i yesɛan mliḥ le patrimoine forestier deg-s, tiẓegwa, d ayen, yeɛni, i izaden. Ncallah aseggas-agi ad t-nesɛeddi di lehna d ṣṣeḥḥa. Nettmenni akken lɣaci akk ad ilin di lweɛy ameqqran, i wakken ad ḥadren, ad ḥarben, ad d-ssiwlen ma yella wacu walan, yeɛni, n tmes neɣ ccek neɣ lḥaǧa, ilaq ad nruḥ afus deg ufus, irkelli les secteurs, ama d les citoyens, les associations. Ad ncekker daɣen Mass Lwali i ibedden, axaṭer ɛeddan 20 les arrêtés i yestenya, i wakken ad iwelleh, yeɛni, lɣaci ad ḥadren, ur sserɣayen ara times alma tɛedda tallit-agi unebdu. U ncallah d ayen ad d-yezzin s lxir. Mreḥba yes-wen encore une fois, ça nous fait plaisir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Massa Bennani. Akken bla leɛḍil, dɣa nefk asawaḍ i Mass Reɣal Ɛumar, netta i yellan d anemhal n yidles, yefka-yaɣ-d afus n lemɛawna d ameqqran, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Reɣal. Akka, ahat awal ɣef l'initiative-agi texdem Ṛṛadyu Tis Snat, awal ass-agi daɣen ɣef yidles i ibedden di lwilaya n Bgayet. Tazwara, azul fell-awen, azul imsefliden amaṭṭaf wis sin, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen dagi ɣur-neɣ di Bgayet. Amaṭṭaf wis sin d yiwet la chaîne, deg wasmi nella d imeẓyanen, nekkni nettabaɛ-itt, nekkni s lferḥ d ameqqran, yeɛni, i d-nerra d'abord ar tiɣri-nwen, kunwi d-yerzan dagi ɣur-neɣ, teǧǧam balak aṭas n lwilayat nniḍen, u tqeblem ad d-tasem ar dagi, ar Bgayet, nettwali lɛibad i nessen, am Ccix Saɛid Friḥa, i nessen depuis longtemps, deg wasmi nella d imeẓyanen. Ad wen-d-nini, yeɛni, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas dagi ɣur-neɣ. U ncallah daɣen akkit, kunwi daɣen akkit, iɛǧeb-aken lḥal dagi. Mazal nettkemmil akked inebgawen n lḥerma i ɣ-d-icebbḥen ass-agi Burǧ Musa, i d aɣ-d-icebbḥen daɣen tagnit i tedwilt-agi tis rebɛa, Tiɣri n Tẓegwa. Asawaḍ ɣur-m a Karima. Gar inebgawen n lḥerma d-ilin yid-neɣ i tṣebḥit n wass-agi, tanmehla n tẓegwa n Leɣwabi, ad d-yili yid-neɣ Mass Muxtari Muḥend, yakk d Mass Ayt Cegdid Racid, neɣ d tanmehla n tẓegwa n Leɣwabi, ad d-yili yid-neɣ Massa Mesɛudi Karima, timmetelt ɣef tkebbanit taɣelnawt Algérie Télécom. Ahat di tazwara ad nɛeddi ɣer tenmehla n tẓegwa n Leɣwabi. Qbel ad nɛeddi ɣer le plan stratégique-nni i d-theggi tenmehla n tẓegwa n Leɣwabi n lwilaya n Bgayet, Mass Muxtari Muḥend, ad ɣ-yawi deg yiwet akka n tirza ɣer Leɣwabi, ɣer ugerruj-agi i tekseb lwilaya n Bgayet. Mass Muxtari, ṣbaḥ lxir fell-ak, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍa-nneɣ. L'honneur est pour nous. Donc, s yisem-iw, s yisem n tmenhalt-nneɣ, Madame Bennani, d yisem les autorités locales merra, ad nṛeḥḥeb s yis-wen ar dagi, ɣer la wilaya-agi-nneɣ. La wilaya-nneɣ, c'est une wilaya forestière par excellence. Donc, c'est une wilaya nesɛa le couvert végétal d ameqqran, dont une grande partie d Leɣwabi. Donc, mi ara nettmeslay ɣef tẓegwa i la wilaya n Bgayet, ad nettmeslay ɣef 118 000 hectares d tiẓegwa, dont 61 000 d tiẓegwa n ddula. Le reste, les autres formations d'autres natures juridiques, soit privées neɣ des forêts sectionales, neɣ. Mi ara nettmeslay ɣef tẓegwa n Bgayet, ad nettmeslay ɣef les espaces nobles, nesɛa 375 hectares d ingel, c'est le cèdre de l'Atlas, c'est une espèce très prisée deg lǧiha-nneɣ. Ma nettmeslay ɣef tẓegwa n Bgayet, ad nettmeslay ɣef l'enclos du cerf de Barbarie, c'est l'un des plus réussis projets de réintroduction du cerf. Atan deg la commune n Udekkar, donc deg la forêt n Ukfadu, c'est une forêt que tout le monde connaît. Donc c'est un enclos de 245 hectares. Nebda s tmanya iɣersiwen, tura aql-aɣ ɛeddan 60, qui se portent en très, très bonne santé. Donc, ma nettmeslay ɣef tẓegwa n Bgayet, ad nettmeslay ɣef setta igelmimen i icebḥen mliḥ, dont la plupart sont connus, comme lac Agelmim Aberkan, lac Alsus, lac Alma, et certains autres lacs. Ad nettmeslay ɣef les zones humides i yesɛan, i nesɛa 19 imeḍqan, dont yiwen il est classé i la liste Ramsar, c'est l'oued Soummam. Donc, ad nettmeslay ɣef tlata les aires protégées, dont yiwen, c'est un parc national qui est classé et créé en 1984, c'est celui de Gouraya. L'Algérie kamel ssnen-t. Nesɛa le parc Baborta Babort qui est créé, classé en 2019 en attente de sa création. Nesɛa amḍiq wis tlata d Akfadu, atan en étude de classement. Tanemmirt-inek, Mass Muxtari. Mass Etchti Rachid, ma nwali neɣ ma d-nsel i ugerruj yecban wagi tekseb lwilaya n Bgayet, yewwi-d lḥal i wakken ad s-yettureṣṣa yiwen n plan i iwulmen, i iǧehden i wakken ad seḥbiber fell-as. Donc, à mon tour, ad wen-iniɣ mreḥba yis-wen. Aslama-inek. S yisem-iw, s yisem lmuḥafaḍa n Bgayet, mreḥba yis-wen ar dagi, ar Bgayet. Ncallah nesɛeddi tagnit-agi-nni di lehna d liser. Donc, am akka d-isefhem umeddakel-iw f ayen yeɛnan les richesses des forêts n Bgayet. C'est une wilaya, donc, à vocation forestière très riche. Donc, nhegga-yas-d aseggas-agi-nni le plan feu de forêt. En fait, c'est une actualisation des plans feu de forêt. Chaque année, on s'actualise le plan feu de forêt. Donc, le plan feu de forêt repose sur trois, neɣ rebɛa les axes. Donc, le premier axe, donc, c'est l'organisationnel. Le deuxième axe, c'est la prévention. Le troisième axe, donc, c'est la sensibilisation. Bac ad nelḥeq ar le quatrième axe, donc, c'est l'intervention. Donc, sur le plan organisationnel, chaque aseggas, donc, yettstenya monsieur le wali, donc, des arrêtés. Aseggas-agi, il y a une particularité. Zik-nni nesɛa sebɛa, tmanya les arrêtés, aseggas-agi yestenya monsieur le wali 10 les arrêtés. Gar les arrêtés-agi-nni, yella wanda, donc, il y a un arrêté i d-iheddren ɣef l'installation des comités, neɣ des commissions, des COC, commissions opérationnelles communaux, et des comités opérationnels de daïra. Wigad-agi-nni i yettilin au niveau de la commune, donc ils sont présidés par le PAPC, anda llan, il y a beaucoup d'intervenants, c'est-à-dire les subdivisions, les circonscriptions des forêts, nesɛa comme membres, tettili daɣen, donc, la DSA, la direction des services agricoles, neɣ les services de sécurité, la gendarmerie akked la police, akked la Sonelgaz, la CNTF. Iḥricen akk ttekkin di les comités-agi-nni. De même que, à la différence des COD, donc, yiwen il est présidé par le PAPC, le COD, par contre, il est présidé par le chef de daïra. Donc, ad nali ar la wilaya, nesɛa le COW, le comité opérationnel permanent de wilaya présidé par monsieur le secrétaire général, bac ad tili la commission de protection des forêts de la wilaya présidée par monsieur le wali. Wagi ayen yeɛnan l'organisationnel sur le plan. Yella daɣen yettstenyi monsieur le wali un arrêté i d-iheddren ɣef les travaux préventifs. Les travaux préventifs, donc, d aheggi neɣ d anettoyer n leɣwabi neɣ les accotements, azizdeg iberdan, azizdeg leɣwabi neɣ anda i tɛeddant les lignes de haute tension neɣ de moyenne tension. Am akken i daɣen i nesɛa, par exemple, les infrastructures yettabaɛen la télécommunication, donc ttnettoyen irkelli. Donc, wagi, c'est un arrêté de prévention. Bac ad nesɛu daɣen les travaux i nxeddem nekni, la conservation chaque année, donc c'est des aménagements de pistes, nxeddem daɣen des ouvertures de pistes. Donc, nettnettoyer, par exemple, ibasan, nettheggi-ten bac ad ilin à la période-nni d'intervention, bac ad nruḥ ad nɛemmer aman, ad naf aman ččuren, donc nettheggi-ten i mara. Nettnettoyer daɣen les postes vigies, donc les postes vigies-agi-nni, donc, sɛan un arrêté d'installation-nsen, donc, mara ninstaller les éléments-nni-nneɣ, donc, ilaq ad yili umkan-nni yewjed. Donc, les postes vigies ttilin deg yemkanen anda ɛlay, ttdominin akk les forêts-nneɣ, bac ma yella ddexxan, iban ddexxan, ikumansi ddexxan kan, il y a une alerte qui est donnée, nesɛa les brigades i yettilin deg winat, xeddment la première intervention. Nesɛa daɣen un autre axe, donc il est très important, nxeddem-it pratiquement avec les associations écologiques, culturelles, les associations de chasseurs, syagi ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, parce que la fédération tedda yid-neɣ akk di lecɣal i nxeddem, ama d aheggi, ama d l'intervention, nettaf-iten yid-neɣ. Tanmehla n tẓegwa di lwilaya n Bgayet, takebbanit taɣelnawt Algérie Télécom daɣen s leqdicat, les campagnes de sensibilisation daɣen i d-tettheggi, u txeddem deg wannar i wakken ad tefk afus n lemɛawna, u ad tḥareb tiwuɣa, u ad tesseḥbiber daɣen ɣef tẓegwa di lwilaya n Bgayet. Massa Mesɛudi, azul i tikkelt-nniḍen. Azul fell-awen i tikkelt tis snat. Donc, akka i tenniḍ, Algérie Télécom tettkemmil toujours deg les campagnes de sensibilisation-ines, ama au sein n tkebbanit yakan, ixeddamen-is akked twacult-nsen. Nettparticipi akka deg les campagnes-ayini n désherbage, lwaḥid la conservation des forêts. Yeɛni ad d-terrem ṛṛuḥ ula ahat imukan i tḥuza tmes-agi. Akka, yeɛni ḥqa d annect-nni. Nesɛa daɣen nettak-asen-d afus, ixeddamen-nneɣ yellan dinna deg wannar, ticki tella akka lḥaǧa neɣ nettɛiwin-d akka ama d sur l'information, neɣ ma zemren ad intervenin dinna sur place avant ara timɣur teɛkemt. Donc, ttintervenin akka dinna sur place, neɣ ttinformin-d la direction des forêts. Ayagi, yeɛni, d leqdic i txeddem tkebbanit n Algérie Télécom, i wakken ad tefk afus n lemɛawna i tenmehla n tẓegwa di lwilaya n Bgayet, i wakken ad texdem leqdic-ines. Mass Nurdin Ɛebd Sedduq, i yellan d anemhal n twennaḍt di lwilaya n Bgayet. Azul fell-ak, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍa-nneɣ. شكرا، أزول فلاون. إذن نشكركم على هذه الاستضافة، على هذه الدعوة. إذن فيما يخص احنا الدور تاع مديرية البيئة وتحت تعليمات وتوصيات السيدة وزيرة البيئة والطاقات المتجددة فيما يخص الحفاظ على موروثنا الطبيعي، وهذا الموروث الطبيعي فيه deux volets، فيه الغابات وأيضا نظافة المحيط. إذن فيما يخص غاباتنا والحفاظ على كل ما هو la biodiversité forestière، إذن قمنا في عمل تنسيقي مع محافظة الغابات وبعض القطاعات بالإحصاء إلى كل ما هو نقاط سوداء والمفارغ العشوائية الموجودة بجانب أو بداخل المفارغ الغابات من أجل إزالتها أو وضع الأتربة على كامل المفرغة من أجل الحفاظ، pour éviter les feux de forêt. إضافة إلى هذا أيضا بالعمل التنسيقي مع بعض الجمعيات على مستوى إقليم الولاية، وين ما نداروا حملات تحسيسية لكل المواطنين والمارة عبر الطريق à travers des autocollants et des flyers. إذن هذا فيما يخص حماية الغابات. أما فيما يخص نظافة المحيط أيضا وتحضيرا تزامنا مع الموسم الاصطياف، قمنا بحملات نظافة وتطوعية بمشاركة كل الجماعات المحلية، رؤساء الدوائر ورؤساء المجالس الشعبية البلدية والمؤسسات الخاصة والعمومية. وأيضا ما ننساش الحضور القوي اللي كان للمجتمع المدني. واليوم وحنا وتوازيا مع افتتاح الموسم الاصطياف، كان عمل تطوعي مع الجمعية الوطنية للعمل التطوعي بحملة نظافة محيط على مستوى شاطئ ملبو، واللي كان حضور فيه شباب من مختلف ربوع الوطن. Fonds propre communal, budget communal, deg le tourisme berk iman-is, aseggas n 2023, llan 21 melyar réservé au secteur du tourisme. Réservé au secteur du tourisme, sans compter les autres secteurs qui sont très diversifiés sur tous les domaines, sportifs, culturels, les travaux beaucoup plus. Donc, l'Assemblée-nneɣ, le budget-ines tefka azal d ameqqran i les aménagements, en matière d'embellissement surtout, parce que la saison, akken tura nehder f la saison estivale, la saison estivale, nekni nebda-yas, s ttɛlim ɛla kulli ḥal n lwali, nebda-yas à l'avance. Nebda-yas à l'avance, donc nexdem plusieurs opérations de volontariat avec les associations, avec les différents services, et cetera. On organise annect-a, nejmaɛ-ihen, nettruḥu ɣer les plages, nettruḥu ɣer leɣwabi, nxeddem partout le territoire de la commune. On prend en charge le moyen de l'évacuation, les déchets, tout ce qui concerne les sachets plastiques, et cetera. Annect-a, nebda lxedma-agi avec les intempéries i iɛeddan, les mauvais temps-agi, nexdem-ihen déjà à l'avance, u nerna nprépare-ihen. Dinna-yak tameɣra n wass teḍfar-is ɛam. D ayen i nexdem nekkni. Nniɣ-akum la commune n Bgayet, justement, on a plusieurs wayeḍ. On a prévu même des agents, on a recruté des agents saisonniers pour le nettoyage des plages. On a prévu des programmes d'entretien des accotements, entretien des accotements n ubrid, gar ubrid. On a prévu aussi, bon, on a exécuté, on a réalisé des programmes d'aménagement au niveau de la commune-nneɣ. Tɛelmem nekkni la commune n Bgayet tesɛa trois plages qui sont, c'est des plages connues, fétiches, ils sont un peu célèbres, surtout yiwet attan en plein réserve de parc national de Gouraya, qui est les Aiguates. Elle est prisée par pratiquement par les étrangers, les estivants, i d-yettasen deg tmura n l'intérieur, le centre, même widak n berra, meɛrufit bzaf. Donc, nekkni nexdem à l'avance, on l'a aménagé de manière à recevoir dignement, dans de très bonnes conditions, les estivants i d-yasen, tout en aussi en s'assurant la sécurité-nsen. Parce que nekcem même deg les feux de forêt, et cetera, on a préparé le terrain de manière à tirer une gestion en toute sécurité, les estivants i d-yettasen, en matière de sécurité-nsen, les pistes, ainsi de suite. Nniɣ-akem-d les programmes i tesɛa Bgayet en matière d'embellissement, on a investi aussi dans la création de nouvelles placettes. Ma tṛumarkim, la rentrée n Bgayet, chaque année tettbeddil, chaque année nxeddem des programmes importants, aussi riches. La rentrée n Bgayet, en matière d'embellissement, parce que c'est une ville quand même qui mérite d'être présentée comme elle se doit. Axaṭer c'est une ville trois fois millénaire, akken i s-yenna, connue. Tanemmirt-inek, Mass Xalef Allah, ad d-nesmekti keččini d imsil n tɣiwant n Bgayet. Tanemmirt i tikkelt nniḍen. Ad ɛeddiɣ ɣur-k, commissaire Kerkour. Mmeslay-aɣ-d dɣa ɣef leqdic-nwen deg unnar, kunwi s la police n tmurt-nneɣ, d acu txeddmem deg unnar mi fat tendeh tmes? Tanemmirt i Massa. Donc, smeḥt-iyi kan ad kemmleɣ kan deux points, trois points, win yeɛnan, semmeɣ kan, win yeɛnan useḥbiber. Donc, nesɛa des rapports périodiques i yettruḥen ɣer wid teɛna temsalt. Nsinyali à peu près les points noirs, les décharges sauvages, nsinyali les abords i yeḥwaǧen asezdeg. Donc, widak i neswellih, en quelque sorte, wid teɛna temsalt bac ad rrin ad xedmen des travaux préventifs. Aseggas-ayi daɣen, pas comme les années précédentes, aseggas-ayi, le matériel lourd i tesɛa DGSN, il est à la disposition. Donc, il est en état d'alerte. Donc, nesɛa les camions autopompes, nesɛa un matériel vraiment nezmer ad t-nessexdem. Donc, atan les instructions i nesɛa, ad yeqqim en état d'alerte en cas neḥwaǧ-it, deg les incendies importants, par exemple. Ntrasi daɣen un programme de rafle, un programme d'intervention en collaboration d waḥid d irfiqen-nneɣ, la gendarmerie. Donc, le programme-ayi, ça concerne la saison estivale, nefka-yas daɣen zzis aḥric i lɣaba. Donc, commencé la première, nexdem-itt, ça fait send iḍelli. Nexdem le côté Gouraya, nexdem Cap Carbon, nexdem Zigouat. Donc, dinna, nufa kra n temsal akka, anda lɛibad tessen les boissons alcoolisées, neddem-iten. Donc, llant les pratiques i yettucayen, izemren ad ilint d ssebba n tmes. Donc, tiyayin nettḥarab-itent. Daɣenni, mi ara tdéclenchi tmes, niɣ un départ de feu, nesɛa un programme, nekkni, la sûreté, nexdem des plans d'intervention, un plan d'isolement. Donc, tura-yi, par exemple, une fois le départ Gouraya, de feu de Gouraya, on va interdire l'accès ɣer dinna i ṣṣḥab n tkeryas, deg lǧiha bac ad nesseḥbiber f tezmert-nsen, f tudert-nsen. Deg lǧiha wis snat, bac ad faciliter lxedma, les intervenants, le passage des engins, ad faciliter daɣen l'évacuation ma yella des victimes. Donc, raḥ ad ɛelmen les citoyens belli en cas d'un incendie, ad tili Gouraya isolée, ad tili Cap Carbon isolée, ad yili akken isolés. Donc, des dispositifs sur place ara yilin. Zzyada daɣen-nni, nxeddem un dispositif deg la ville daɣen-nni, ma yella kra n l'évacuation-nni, ad nfaciliter le passage ɣer les hôpitaux, beɛd ccer, ɛla kulli ḥal ur nettmenni ara annect-ayi, mais si ça nécessite, aql-aɣ newjed. I taggara kan ad d-fkeɣ tiɣri, parce que ayen i nexdem akk, ayen i xedmen irfiqen-nneɣ akk, ayen i d-nehder izgelli-nneɣ, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, en tout cas, ur yekfi ara, ur yekfi ara bac ad nesseḥbiber f lɣabat-nneɣ, ad d-nefk kan tiɣri i les citoyens, parce que netta i d ajgu vraiment, d netta ara iɛawnen, ara d-ifken udem unṣib akken i s-qqaren, bac ad nesseḥbiber f lɣaba-nneɣ. Ilmend n wannect-ayi, iɣallen n laman hnan 24 sur 24 à la disposition, 15 48 17, i win i yeẓran lḥaǧa, niɣ yebɣa ad ibelleɣ lḥaǧa. Tanemmirt. Yebda lweqt n ṣṣif niɣ la saison estivale, Mass Zulim Nur, imḍebber f uḥric n tourisme day di lwilaya n Bjaya. Ad k-d-iniɣ azul u merḥba isek f lǧalat n umaṭṭaf wis sin. Ma yella tezmert kan, yeɛni 35 n cṭuḍ, ha ma yedhennid f ṭṭun niɣ f tizgert n 146 n lkilumitrat, way d ssaḥel day di lwilaya n Bjaya. Bjaya tella nha twassen, yeɛni yudan kul ttasen-d bac ad ṣeyfen day, ad ɣ-nhut day f lprogram, llan txedmem hedd f ddemmet n la saison estivale seg wass n 2024. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, azul fell-awen merra, u merḥba yes-wen ar Bgayet. Ass-agi, yeɛni, d ass amenzu i yefka, yesɛa, mi yebda la saison estivale di lwilaya n Bgayet, i yexdem monsieur lwali de la wilaya. Donc, icurken akk les secteurs, yeɛni, i teɛna temsalt unebdu, teɛna temsalt la saison estivale, am les services de sécurité, la gendarmerie, la protection civile, les secteurs nniḍen, les forêts, le commerce, l'environnement, la culture, la jeunesse et des sports. Rnu-yas-d tidukkla, les associations, les artisans i icebḥen akk, yeɛni, amkan i nexdem di l'hôtel Les Hammadites, i yesɛan, yeɛni, azal ameqqran di lwilaya n Bgayet. Ass-agi i tebda, yeɛni, lwilaya n Bgayet. Walakin Bgayet, akken teẓram rkud, d yiwet n lwilaya i yellan attractif di tmerri. Yeɛni, i yesɛan aṭas, yeɛni, imdanen i yettruḥun. Acuɣer? Axaṭer s imeḍqan-is, s cceɛb-ines i tesɛa dagini, agdud-ines i yesserḥiben s les touristes ad d-yasen. Rnu-yas daɣen s les moyens i yellan. Bgayet nesɛa au niveau de la wilaya 70 isensiwen. Isensiwen-agi, xemnaɣ-d, yeɛni, le nombre de lits, 5190, yeɛni, imeḍqan n les lits. Rnu-yas aṭas les projets i yellan aseggas-agi, ncallah. Deg-sen sin ussan kan i ttwafetḥen di lwilaya n Bgayet. Nettraǧu wiyaḍ, ncallah, ma naweḍ, ncallah, ma d'ici la fin septembre, ncallah, ad naweḍ ama 6200 lits di lxedma. Wagi akk ayen yeɛnan isensiwen, rnu-yas daɣen imeḍqan i yellan di lwilaya, akken d-tekreḍ kemmini zgelli, 35 n cṭuḍ. 35 n cṭuḍ-agi-ni, aseggas-agi nxelq-d yiwen, nexdem yiwen n nniḍam, ay, yeɛni, ad d-ijebden aṭas, yeɛni, zzewwar, aṭas les touristes ar lwilaya n Bgayet. Lḥaǧa tamezwarut, nefka 25 les concessions des plages. C'est une première di lwilaya n Bgayet, yeɛni. Le programme aseggas-agi, qu'est-ce qu'on a fait? Nekkni ur nɛass ara alamma yelḥeq-d le 1er mai. Donc, il y a tout un programme. Exactement. Ṭul uxeddam, donc, il y a le ramassage de les déchets, ṭul lɛam s ixeddamen le parc. Mais sinon, il y a un programme aussi spécial, si vous voulez. Donc, il y a des programmes, un programme avec d'autres secteurs. D'autres secteurs, et Aqad nutlay fell-asen zdat n way berka imukan lɛessa ɣer-kum, yict umkan, laxaṭrac amkan yeɛlan di Guraya 672 n lmitrat, ibriden llan hrezmem-hen, wwḍen ɣer 10 n lkilumitrat. 10 kilomètres, naɛ. Donc, ad d-qqleɣ winna, le programme, ce qu'on appelle le programme DFCI. Donc, c'est la lutte contre les feux de forêt, winnat. Ad nwella ɣer tama s Rabaḥ zdat n way berka bac ad nmudd awal i Mass Fataḥ Deryas, xaṭrac alda nini, lpark niɣ urti n Guraya, tɣawsa niɣ lḥaǧa llan yettwassen-is, alda d-iniɣ lpark n Guraya, nesɛa tesɛa les parcs niɣ tesɛa n urtan di tmurt-nneɣ, beṣṣeḥ alda d-iniɣ wa n Guraya, metta t-imeyyzen. Tazwara, ad d-iniɣ, yeɛni, tanemmirt i umaṭṭaf wis sin i d-iheyyan leqdic-agi. Donc, ansuf daɣen s inebgawen n lḥerma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Fataḥ. Amek ad d-nniɣ directement, ma yella tezmer ad nruḥ directement. D tagnit, donc, i wakken-nni ad d-nini d acu i yesɛa lpark, yeɛni la particularité, yeɛni lḥaǧa i yettwassen, d yiwen uɣersiw umi nessawal, nekkni da ɣur-neɣ, nessawal-as ibki, neɣ aḥallum. Donc, anda nniḍen daɣen i ssawalen-as iddu. S tutlayt n tussna, ssawalen-as le macaca sylvanus. S taɛrabt, s tutlayt taɣelnawt n taɛrabt, qqaren-as lqird lmaɣaribi. S tefransist, qqaren-as le macaque berbère. Kemm ɣer-kum lnu, kemm ɣer-kum maday? 400 hniya? Donc, nesɛa, njerred, donc, leḥsabat i yellan cwiya d iqdimen. Donc, ilaq ad s-nɛawed. Donc, nezmer ad nini llan almi d entre, gar n 400, 450 les individus, yeɛni, yebka. Bṭan f 10 almi d 11 n tjumaɛ, neɣ umi nsawal les groupes. U ɣer-s ddur d ameqqran di l'environnement, yeɛni ma yella tezmer ad d-tutlayt fell-as. Yeɛni azal i yesɛa d ameqqran i twennaḍt neɣ i ugama, i nwala nekkni, nwala-t deg annar, si kibki yettruḥ deg umkan ɣer wayeḍ. Yettruḥ, yetteddu azal n 6 almi d les kilomètres. Donc, ma ad yawi taɛeqqayt, lɣella, ad tt-yawi deg umkan ɣer wayeḍ, ittusemma yewwi tazerriɛt ad tt-iẓẓu deg umkan nniḍen. D way ma ttafeɣ cekki yict n tebrat, yudan llan ttasen-d, bac ur tettcuččen lmakelt, llan tettent nihnin. Donc, akken i d-nniɣ, d yiwen uɣersiw i yellan yezmer ad inger, il est très menacé, donc, ilaq ad nesseḥbiber fell-as. Ad d-nefk tiɣri, ad d-nefk tiɣri, axaṭer tella yiwet n tnamit dayi deg lwilaya n Bgayet, ttaken-as lmakla umdan i uḥallum. Donc, neɣ yebki. Tsemma tabrat-nni kday, tabrat, ad d-nini, ur ilaq ara, ur ilaq, d memnuɛ, axaṭer d'abord iseḥbaber fell-as lqanun. Donc, ur ilaq ara ad s-nefk lmakla i yebki, neɣ i yiɣersiwen n teẓgi, akken ma llan, ur ilaq ara ad s-nesnam lmakla i yimdanen. Amek ad henniḍ a Mass Fatiḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f tebrat-a iḥlan nezzeh. Llan tutlayt, yeɛni, f lpark, lliɣ tutlayt iden Mass Ciban Idir, llan nutlayt f lmetḥef n waman amezwaru di Tefriqt, yenna-d déjà, u yenna-d Mass Ɛisu Mesɛud awal yeḥla, yenna-d yeḥla ad nehtem s latarat-nneɣ, s yiciren-nneɣ, ad naf lmetḥef n waman di tlata n tneqqiḍin, llan, qqnent jar n lpark u jar n lmetḥef, Jerba, Cap Carbon, Zigwat, hamma, zdat n way ḥkan-aɣ-d f lmetḥef n waman, alda nesl lmetḥef, ma yella dis aman, lmetḥef-aya llan di wila ɣer 2010, hamma. Mass Ciban. Tlata-yi yismawen akka i d-tbedreḍ, i yellan ttekkin daxel n lmizi n waman, akked daɣen zgan di tlemmast, yeɛni les territoires, gay di tella tzeqqa-yi, le PNG. Widak-ayni, axaṭer d imukan i yesɛan d yiwet n tɣawsa i yellan teqqen étroitement liée à l'eau et à l'histoire de la ville de Bougie. Ma yella nhedder f les Aiguades, axaṭer les Aiguades-agi ttarix-is yeqqen direct ɣer waman. Am akken i d-qqaren, am acu ad d-tiniḍ akkenni, tamdint n Bgayet d lport i tt-id-yeslulen, axaṭer tesɛa lport yelhan, tesɛa tamdint yelhan. Donc, les Aiguades est un passage anida ttɛemmiren medden aman. simulation n l'accident akka, tawaɣit n times n tẓegwa, anda tella tadukla Bariq Lamal, akked daɣenni la protection civile neɣ iɣallen usellek. Ad nwali amek ad xedmen. Allô, salam alaikum. Protection civile. Alors, je me présente, Ilham Zizani, secouriste. Alors, une victime brûlée, une autre victime, une brûlure au niveau du crâne et une fracture au niveau du bras gauche. Bras droit, pardon. C'est bon, je peux raccrocher ? Saha. Préciser amkan anda tella waḥed le nombre de blessés, bac ad ɛelmen les pompiers d acu ara d-awin comme véhicule, d acu daɣen, amek ara d-intervenir daɣen, amek ara d-ɛawnen les blessés-nni. La deuxième chose, c'est que les secouristes commencent sur place, xedmen les gestes-nni de premier secours, c'est-à-dire en attendant ad telḥeq lḥimaya lmadaniya, la protection civile, ad tt-ixdem lxedma-ines akken iqwem, c'est-à-dire professionnellement. Donc les secouristes à main nue vont préparer les victimes et la protection civile. Donc, umbeɛd ma temmag l'alerte, ad leḥqen les collègues de la protection civile, et dayni, ils vont évacuer les personnes, akken nettwali tura, bac ad ten-awin ar sbiṭar, deg sbiṭar, anda ara tili l'intervention dinna ilaqen bac nsellek les victimes-nni. Donc, dayni tekcem ar ɣur-neɣ deg l'association dans ce qu'on appelle la gestion communautaire des risques, et dayni dans la gestion communautaire des risques d'incendie. Aql-aɣ ass-a deg Burǧ Musa bac ad nqeddem cwiya lmaxaṭir n lḥaraiq, les dangers n times, u d acu ilaq ad nexdem deg lḥalat-ayni, anda ttilin daɣen les personnes-ayni, anda ttilin les victimes-ayni n times. Donc voilà. Yeɛni lemṭerra daɣen tuɛer, yeɛni timerɣiwt daɣen n times tuɛer. Absolument, absolument. Donc tella timerɣi anda sur place timerɣi-nni tamecṭuḥt-nni, nxeddem-as cwiya aman akken kan pour la rafraîchir un petit peu. Déglace juste kan pour le, tella timerɣi nniḍen ur nxeddem uma d kra, surtout quand c'est profond, c'est la protection civile i yesɛan les moyens akken ad texdem. Donc d ayeni justement i wacu nettformi les secouristes, nxeddem-iten deg l'idée-ayeni bac ad ɛelmen d acu ara xedmen deg lḥalat am tiyaka-ayeni. Yiwen ma yerẓa, ur t-nettḥerrik ara. C'est vrai, nettḥibbi nettɛawan, nettḥibbi ad nɛawen lɣaci, et cetera. Yiwen yesɛan turzi, c'est obligatoire l'immobilisation. Akken, ṣaḥit, la personne-nni yesɛan une fracture, elle a été immobilisée, donc neẓra-tt, umbeɛd nekkni ur nexdim ara. Protection civile tesɛa le matériel-ines pour garder la personne-nni deg la mobilité akken tella, immobilisée, u tawi-tt à l'hôpital. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U daɣen gar iɛeggalen-nwen tella Massa Ilham, Massa Ilham. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Donc, s lferḥ d ameqqran i nparticiper à l'événement-ayi. Donc, il faudrait savoir que l'association Bariq Al-Amal, Lueur d'Espoir de la wilaya de Béjaïa, ça a plusieurs volets, notamment le volet environnement, social et secourisme. Donc, deg l'environnement, je suis la chargée de l'environnement. D acu txeddmem i useḥbiber akka ɣef twennaḍt? Akka daɣen tizegwa. Alors, l'environnement, ça a plusieurs activités. Donc, principalement, c'est dans la sensibilisation. Donc, nxeddem tout ce qui est opération de reboisement. Récemment, on a fait plusieurs plantations suite au départ de feu, les feux de forêt. Donc, neẓẓa le caroubier, le cyprès, l'atlas de cidre, et cetera. Donc, on a fait plusieurs opérations, des opérations de nettoyage, des opérations de lutte, sachant que ça a des bénévoles formés sur la lutte contre l'incendie, donc formés par la protection civile, auprès du PNG, en collaboration avec la direction de l'environnement. Voilà, ṣaḥit. D anwa daɣen i yellan did-wen? Nesɛa daɣen quelqu'un du social daɣen, donc Mass Hachmi Omar, Hachmi Farid. Win i d-ixedmen akken le secouriste. Khaled Gectal. Donc, c'est des membres de l'association. Ad wen-d-iniɣ tajmilt d tameqqrant fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa f leqdic i txeddmem. Tanemmirt. Dima ad nettkemmil deg leqdic n tdukliwin. Ar tama-nneɣ daɣen Mass Saɛid Ɛeǧǧu, Mass Saɛid Ɛeǧǧu, s isem-is randonneur n tdukla Idurar n Ǧerǧer. Yusa-yaɣ-d d inebgi di tiɣri n ṛṛadyu tis snat. Akken tanemmirt d tameqqrant, tusiḍ deg Bwira ar Bgayet. Voilà, usiɣ-d si Bwira ar Bgayet. D acu i d ṛṛay-ik f lwilaya n Bgayet? Bgayet, qqaren-as telha, d ṛṛuḥ n Leqbayel. Tagi, bla ma nɛawed-itt-id, nessen-itt, tesɛa imeḍqan lɛali-ten mliḥ mliḥ, tesɛa lebḥer, tesɛa azaɣar, tesɛa adrar. C'est une wilaya qui est située dans un endroit stratégique. Les babors en face, deffir-s Gouraya et tout ça, les forêts, ainsi de suite. Il y a beaucoup de circuits de randonnée. Tura nekkni ass-agi nhedder ɣef tiɣri n tẓegwa. Tiẓgi-agi tettarra-d tiɣri, si zik tettarra tiɣri. Acu, tiɣri-agi, nekkni en tant que randonneur, i isellen mliḥ ɣur-s, parce que sans la forêt, nekkni on va pas exister, on n'aura pas de circuit. Daɣen la forêt, bla yes-neɣ ur tezmir ad exister. Donc on signale au service concerné à chaque fois qu'il y a un incendie, neɣ acu, et ainsi de suite. Donc tiẓgi tettarra tiɣri, nekkni nuɣal d asawaḍ n teẓgi, nessawaḍ, parce qu'on est beaucoup plus concerné. Axeddim di teẓgi nettili, ilaq ad nḥader fell-as akken iwata lḥal. كي تخدمي هادو les dessins و les couleurs و Dessin nxeddem chaque lḥaǧa, chaque, kama kan tabwaṭ, nxeddem-as dessin i s-yeɛnan fell-as. Dessin-agi sɛan lmeɛna. Kul ḥaǧa yenṭeq f yisem-is, am les couleurs daɣen. Les couleurs tura, ur nessexdam ara kan les couleurs. Les couleurs nessexdam tlata, aberkan d usbuɣ d ablaṭ, nettawi-t-id seg wasif, nettdisini yis. Amezgwaɣ-agi d lmuɣri, d akal, nettekkes-it-id si lqaɛa. Amellal-agi d tumlilt, kif daɣen nettekkes-it-id si lqaɛa, nettdisini yis. Mimṭu daɣen d lḥaǧa ur isehlaken ara. Nxeddem-it ɣef terbuyt, tzemreḍ ad teččeḍ deg-s, ur yesṭuruy ara ṣṣeḥḥa n bnadem. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt meqqret Belqada. Namira, Maria Tamel, inna-k is qqnen Katia. Akka, seg ufexxar, ad nruḥ ar lfeṭṭa. Yid-neɣ Massa Ḥmaydi Zahya, azul fell-am. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, dagi ɣur-neɣ Bgayet. Akka, kemmini, han tcebbḥeḍ-aɣ-d ass-agi s lfeṭṭa. Kan ad ɣ-d-tmeslayeḍ akka ɣef lfeṭṭa i d-tewwiḍ ass-a? Ɛeslama-nwen, anɛam, wwiɣ-d leḥwayeǧ n tjaddit, n tnaṣlit-nneɣ, leḥwayeǧ i tessexdam tmeṭṭut taqbaylit zik-nni, ccbaḥa. Akka mebruc, tameṭṭut taqbaylit toujours tessexdam-it deg tmeɣriwin-ines, deg lferḥ, toujours ma tesɛa mmi-s, ma tesɛa tameɣra, ma tesɛa, ilaq ad tt-id-ɛelleq, ad tefreḥ yes, ad d-tbeggen iman-is belli tefreḥ mliḥ, mliḥ. Nesɛa taɛeṣṣabt daɣen, nessexdam-itt deg tmeɣriwin, i uqerruy, i ccbaḥa, ameqyas, d azamul n tmeṭṭut taqbaylit. Nesɛa daɣen-nni akka ameqyas, tixutam, leḥwayeǧ akk n tmeṭṭut taqbaylit, s wacu i tettcebbiḥ akk. Ad teqqim lfeṭṭa d azamul n teqbaylit. Azul, azul s wilan yettlayan ɣassu, dima la kan mɛa tiqeddicin tikbar n zik, nadelt n Bgayet, tla mɛaneɣ Massa Jermun Ḥasiba, illan txeddem leɛqaqer d uɣrum n zik. Aminiɣ, azul a Massa Ḥasina. Azul, mselxir fell-awen, ala yeswan ɣer Burǧ Musa. L'exposé-nni nexdem-it-id akka, ad tḥadrem akkit, ad ẓren akkit, ad ẓren leḥwayeǧ yellan n zik. Siwel-aneɣ, Massa Ḥasina, f wanik i tiwid-aneɣ d assu, batta d ifsiwen llan ɣir mdani. Newwi-d aṭemmi, newwi-d les épices, lmilon, kulci xelṭ zzi-s, lzest lqareṣ, newwi-d lčina, newwi-d rrend iẓḍa, lkemmun, lqesber, rrend. D aya, akka i d-nsaw, newwi-d tazart deg zzit. Lwi nxeddem leḥwayeǧ yellan n zik. Txeddmeḍ aɣrum, textnidi? Aɣrum, wa, xeddmeɣ aɣrum bio, xeddmeɣ-as zzeɛter, fliyu, xeddmeɣ akk leḥwayeǧ n uɣrum, aɣrum n temẓin, aɣrum n yirden, aɣrum, les modèles akken n uɣrum akkit. Lukan am suleɣ a Massa Ḥasina, bet lfawaid n ibessiwen-nu la ki txedmeḍ leɛqaqer. Lfawaid, leḥwayeǧ yellan zik d lfayda akkit. Ayen txedmeḍ kemmi s ufus-im, ad t-id-tekkseḍ kemmi, wa t-id-tferneḍ, wa t-id-teẓḍeḍ, wa merra d lfayda, yesɛa lfayda mliḥ, leḥwayeǧ ufus. Ɛeslama s yis-wen, tanemmirt-nwen i ɣ-d-isqeblen ass-ayi ɣef wayini. Nekkini Massa Mektuba Ɛebbasi, d taḥirafit n lfeṭṭa. Xeddmeɣ ayen yeɛnan akk lfus, sxab, kit yettqabel mliḥ, mliḥ tislit, xeddmeɣ lǧuher, xeddmeɣ winna. Et je suis surtout, ttḥibbiɣ ad xedmeɣ la création, c'est-à-dire c'est des bijoux qui n'existent pas encore sur le marché. Kul yiwen ad s-fkeɣ azal-is ɛla ḥsab akken i yebɣa, ɛla ḥsab akken i t-iɛal. Lukan am iniɣ a Massa Mektuba, s mani tawid-d l'ilham bac ad txedmeḍ awen ibessiwen? Wallah, nxeẓẓer tiswiɛin deg l'ilham n daṭarak, s taɛrabt akken i tt-nniḍ yakan. Donc l'ilham تاعي يجي parfois كي نشوف اسمه un modèle، ويجي ثاني من العبد en personne هذاك، parce que كي نهضر معاه كيفاش يحب الموديل تاعو، كيفاش هو مواسي، parce que la personne، كاين موديل يجي يخرج عليك وما يخرجش على الاخر. Donc وكي نخمم هكذا كي يجي لي، parce que c'est une muse, c'est quelque chose que j'aime, donc. Ɛeslama-nwen. Aql-aɣ nefreḥ imi ɣ-d-tɛerḍem ar dayini, ar Bgayet. Akka kemmini akka txedmeḍ yiwet n temzikent, leṣnaf n seksu i tekseb akka lwilaya n Bgayet, ama d akka seksu ubelluḍ, seksu n smid. Xedmeɣ seksu n temẓin, seksu yirden, seksu acebḥan, berkukes, xedmeɣ lecfenǧ, leḥwayeǧ akk n Leqbayel xedmeɣ-ten. Ayen i yeɛnan afus akk xedmeɣ-t. D acu ur nesɛi ara lemɛawna. Ncallah ad d-yili. Ncallah. Radyu tis snat i d-yettuɣalen seg useggas ɣer wayeḍ. Yal tikkelt ad nextir yiwet si gar lwilayat n tmurt, s wayen tesɛa merra d agerruj, ama d ayen d-icudden ɣer tẓegwa, ama d ayen d-icudden ɣer tgemmi, ɣer yidles, ɣer daɣen tmerrit. Akka d wagi d iswi n teɣri n tẓegwa. Akka dɣa ad iniɣ akk tanemmirt, ama i lwilaya n Bgayet, ama i yimḍebbren, widak merra i d ad-yellan yid-neɣ, i wakken ad d-nessiweḍ tadwilt-agi tis rebɛa n teɣri n tẓegwa. Mebla leɛḍil dɣa ad iniɣ ama tanemmirt, ama i yimḍebbren i d ad-yellan yid-neɣ, ama d wid i yellan ɣef tẓegwa, ama d wid daɣen srabes n usellek d liɣata, ama daɣen d iɣallen n laman, ama daɣen d tidukliwin daɣen i iqeddcen, wi yesseḥbibiren ɣef teɣri, neɣ i yesseḥbibiren ɣef tẓegwa s umata. Ahat ad nfak ma yehwa-yawen s l'espoir, s yiwen usirem d ameqqran, ixulaf n uzekka. Wigi d arrac imecṭaḥ, nezmer ad d-nini d iɛeggalen n uzekka n tidukla SOS Environnement et Animaux. Akka d yid-neɣ Nilia, tenna-k ur d-qqar ara Lilia, isem-iw Nilia. Nilia. Azul fell-awen, kien isem-nni Nilia, usiɣ-d l'SOS Animaux et Environnement. Ad asen-iniɣ i warrac annect-iw, asmi ad ruḥen ar lɣaba, ad asen-inin imawlan-nsen ur sraɣuyen ara times, daɣen ilaq ad tḥadrem mliḥ tawennaḍt. Acu tḥemmleḍ akk di twennaḍt a Nilia? Ḥemmleɣ ttejra, ḥemmleɣ tiwerḍtin, ḥemmleɣ kullec. Akka d ixulaf n uzekka, u yid-neɣ daɣen, isem-ik akkenni? Yaksen. Yaksen. Azul fell-awen, kien isem-iw Yaksen, ddiɣ-d l'association SOS Animaux et Environnement. I wakken ad wen-fkeɣ ciṭuḥ les conseils i warrac-agi imecṭuḥen, ama ddun d imawlan-nsen akka i d-nna akka-agi, ur sruɣayen ara. Daɣen ur kkaten ara les animaux, daɣen ma ten-afen deg ubrid. Ad asen-d-iniɣ ad ten-rren d imdukal-nsen, akka. Akka-agi. Ilaq ad seḥbibren ɣef twennaḍt-agi-nneɣ. Acu txeddmeḍ akk di l'association-agi, a Yaksen? Zeɛma ma d-afeɣ akka-agi aydi neɣ amcic, neɣ ufiɣ-t ihlek, ad t-awiɣ ad t-dawiɣ, ad t-nejmeɛ, ad t-neṣwanyi akkit, neɣ ma ad t-id-afeɣ akka-agi zeɛma yelluẓ, ad s-nefk ad yečč. Meḥsab ad ɣ-tweɛdeḍ akkagi, a Yaksen, akken ad teqqimeḍ dɣa deg ubrid-agi asmi ad timɣureḍ, ahat ad d-tesbeddeḍ tidukliwin nniḍen, tidukliwin dima i iqeddcen akka deg uḥric-agi n twennaḍt, l'environnement. Bien sûr. Ad qqimeɣ deg ubrid-agi-nni, ad kemmleɣ akka-agi-nni, ama mɣureɣ. Tanemmirt. Tanemmirt i Nilia Nixon, tanemmirt i tidukla SOS Environnement. Akka, nniɣ-d d taggara n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt merra i iɛeggalen i lwilaya n Bgayet. Ur tettuɣ ara daɣen Massa Ziyani i d ad-yellan yid-neɣ, ad s-iniɣ ɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef ibeddi tbedd yid-neɣ. Ad iniɣ daɣen tanemmirt i Mass Zulim, tanemmirt i Mass Reɣal, aṭas ɛawnen-aɣ, llan-d yid-neɣ imḍebbren akk n lwilaya, widak akk i iqedcen i wakken ad d-nessiweḍ tadwilt tis rebɛa. Ur tettuɣ ara daɣen Mass Ɛisu i yellan ɣef uqerru n lmusée-agi Burǧ Musa, yella-d yid-neɣ. Tanemmirt akk i terbaɛt n ṛṛadyu tis snat, Allah ibarek, ahni d iɛeggalen deg wacḥal yid-neɣ, ad nebdu tarfiqt-nneɣ Katia, Karima, ma yella win ttuɣ init-iyi-d, Sabrina, Aḥad Ilyasen, arfiq-nneɣ Mihub, Saɛduni, Ǧamila, Nura, Xadiǧa, Ruba, Baxti Ɛumar, imdukal-nneɣ daɣen i d-yellan ɣer usiweḍ, daɣen kul yiwen s yisem-is, am arfiq-nneɣ mebla ccek Saɛid Friḥa. Ur tettuɣ ara daɣen les techniciens i d-yellan ɣer usiweḍ n tedwilt-agi, Ɛziz Nayt Ǧudi, Ɛisat Mehdi, Rami Radionet, arfiq-nneɣ daɣen Zaki. Ad wen-iniɣ akk tanemmirt tameqqrant ɣef ibeddi i d ad-yellan ɣef usiweḍ n tedwilt-agi tis rebɛa. Wagi nezmer ad d-nini nekkni c'est un devoir. Swayes i tettwassen ṛṛadyu tis snat, mazal tikli ɣer zdat, mazal tidwilin nniḍen, ncallah, di lwilayat n tmurt, i wakken daɣen ad d-nsekfel agerruj nniḍen. U mebla leɛḍil ad fkeɣ awal n taggara i Mass Ferḥati, anemhal n ṛṛadyu tis snat. Tanemmirt, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i tikkelt nniḍen d akken ccɣel neɣ leqdic yecban wagi, amek i yettumken i wakken ad yili, axaṭer llan ttawilat i ɣ-d-yettuheggan sɣur ṛṛadyu taɣelnawt ɣef uqerru-nsen Mass Muḥemmed Baɣali, anemhal ɛlayen n ṛṛadyu n Lezzayer, i ɣ-yefkan ttawilat i ilaqen. Zemreɣ daɣen ad cekkreɣ lpartenaire-nneɣ i ɣ-iɛawnen i wakken ad d-nheggi tadwilt-agi tis rebɛa, tagi d takebbanit Algérie Télécom. Daɣen ad iniɣ tanemmirt i yimḍebbren n lwilaya n Bgayet, i ɣ-d-yefkan akk ttawilat daɣen i ɣ-yessahlen lumuṛ i wakken ad d-yili leqdic am wagi, ur yeshil ara i wakken ad txedmeḍ 4 tsaɛtin srid, 4 heures de direct, c'est pas facile vraiment, mais lḥemdullah, imi ttekkan akk, yal yiwen iɛawen-d s wayen umi yezmer. Ad neckeṛ daɣen ssrabes leɣwabi dagi n Bgayet, axaṭer llan yid-neɣ, ḥeḍren yid-neɣ si ṣṣbeḥ ar tura. Aṭas i d-yessan daɣen, aṭas n tnemhalin i iḥeḍren yid-neɣ, ssrabes usellek daɣen, la police, la gendarmerie, ssulfen wid ur d-nudir ara, daɣen amkan-agi n Burǧ Musa ɣef uqerruy-ines Mass Ɛisu. Ad nini daɣen tanemmirt tameqqrant daɣen i Mass anemhal n yidles n lwilaya n Bgayet. Daɣen les artisans-agi, ḥirafiyin i yettekkan yid-neɣ, teẓram aṭas i yellan. Yal yiwen ad s-nini tanemmirt. U ncallah ad nemlil di tedwilt tis xemsa qabel ma yebɣa Rebbi. Akka, tanemmirt ihi i kunwi d ad d-yeqqimen yid-neɣ armi d tura, tanemmirt i kunwi i d-iḍefren ahil n ṛṛadyu tis snat, ama srid ɣef lmuji n ṛṛadyu tis snat, srid ɣef lmuji n ṛṛadyuwat n tamiwin. Lewqat yelhan d kunwi akk ara ikemmlen akka tura d wahil n ṛṛadyu tis snat, ar timlilit di lehna.